Assalamualaikum, teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur. Hari ini Bang Ocit ada di perkebunan yang begitu luas. Kira-kira kurang lebih ada hektaran begitulah. Saya mau coba cari sesuatu yang bisa dimanfaatin, yang bisa dikukus atau digoreng atau dibikin macem-macem dah. Pokoknya ikutin terus di Ocit Ubur-Ubur. Hari ini pokoknya asik banget. Yang penting semua yang ada di situ, yang pada nongkrong di situ, pada sehat dunia akhirat. Berkah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana rumah dukun? Hah? Ini bukan di kandang ayam. Ini ada di kebun. Di kebun. Ini Pak Haji ya? Iya. Alhamdulillah. Ini termasuk orang yang paling sukses di kebun. Iya. Ini disebut nyamuk-nyamuk yang pada takut sama orang sini karena di sini udah biasa bergaul sama warga yang ada di kebun, makhluk-makhluk kebun. Ini Bapak Jupri ya? Iya benar. Bapak Jupri. Ada Bapak Ian. Iya. Terus ada Bapak Yeyeng. Juga ada Babe kita. Be, sehat ya? Alhamdulillah. Hari ini saya pengen apa tadi, ada sesuatu yang bisa dimanfaatin di kebun, Iya. mencari singkong keju. Singkong keju ya. Iya. Singkong goreng kebun mau gimana gorengnya? Bagus. Kan kalau digoreng udah ada minyak, ada kuali kan begitu ya? Iya. Ya. Kira-kira yang mana yang bisa kita mau lihat ini kebun-kebunku? No, di belakang, di belakang, di belakang. Belakang. Di belakang, belakang jangan. Jangan bukan di belakang, di WC nih. Belakang no luas. Di mana, Pak? Oh, di belakang no. Oke. Ya. Ayo kita ke belakang. Oke. Masih bisa main pukul, Pak? Wah, bisa juga tuh. Woi, what? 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 Ini permainan mana nih? Main bujuk sari ya. Pojok Sari. Kalau permainan saya cuma ada dua. Iya. Satu main kuda-kudaan, Iya. dua main motor-motoran. Yang penting Bapak biar sehat ya. Iya. Alhamdulillah sehat. Oke, hari ini di mana, Pak? Oh, bawah. Oke, ayo. Yuk. Coba kasih tahu dong ya. Lu borong ya. Iya. Kalian nyabut. Ya, begini dong. Jadi, teman dan sahabat ini enggak, kita mau nanya dulu nih Bang Madi ya. Betul Madi. sekali. Ah. Jadi ini katanya Bang Madi udah meninggal, ini Bang Madi masih ada. Ya, Bang Itu- Madi tukang intip. Oh, bukan Bang Madi pelawak, bukan? Ya, tukang intip. Ujung. Bang Madi, Ya. perut udah kayak kodok bangong deh. Ini lagi apa ini? Hei, gua ajak ngobrol nggak boleh ke sana. Sini. Lah gua ngomong sama siapa? Ngomong sama pohon. Sini, sini, sini. Deh, gua mau nanya deh, dikit deh. Ini yang sekarang lagi mau ditanam apa nih? Kalatea, Bang. Hah? Kalatea. Gua kira kalah judi. Kalatea. Iya. Kebetulan ini kan di samping Kalatea ini sebenarnya pohon kembang ya? Iya. Ini yang pas adanya di mana, kita taruh di perumahan atau rumah atau buat pagar aja tuh? Buat pagar. Terus? Aduh, lemes. Ini di Ojek Ubur-Ubur. Ini penontonnya bukan ngomongin kita bicara soal penonton ya. Di sini semua abang empok, pokoknya sobat sabit di seluruh Indonesia, pokoknya di seluruh mancanegara. Ini penontonnya berjubel. Iya. Ya, mudah-mudahan di sini kita doa buat Bapak Madi pada sehat semua. Amin, amin, amin. Singkong mana yang bakal kita cabut? Di bawah. Di bawah, Bang. Eko. Jadi ini salah satu tokoh yang ada di sawah. Toko buku. Hah? Toko buku. Toko kaca. Oke. Ini emang sengaja disadur rumpun begini, Iya. Dian. Iya. Jadi sengaja disadur ini pohon apa namanya ini? Pohon kayu putih. Pohon kayu putih. Oh, jadi minyak kayu putih ini anunya bukan? Bukan. Tidak lagi. Oh, Ini ada yang minyak terbaru, kayu putih, ada kayu terbaru. putih. Ini yang terbaru. Oh, kayu putih, saudaranya kayu manis. Itu namanya ini nama tempat. Oh, jadi di sawah ini adalah tempat yang bisa kita olah, kita bisa manfaatin. Ini ngomong-ngomong bapak lagi panen juga? Iya. Tuh. Panen apa ini? Panen singkong, Pak Ji. Singkong ya? Iya. Itu rencananya mau dibawa ke mana? Ke Ciputat. Wow, saya kira mau dibawa ke Palestina. Palestina mau lagi perang. Jangan. Ini sehat sekali ya. Wah, alhamdulillah Ini- sehat banget, Pak Ji. Daunnya buat Pan kambing. Pan kambing. Singkongnya buat makan. Singkong buat pan orang ya. Iya. Oke, terima kasih banyak. Nah, ini. Ini salah satu tempat Ya, yang itu salah satu tempat itu harus di kita mau cabut dulu. Yang mana kira-kira nih? Bang, bebas. Yang mana? Ya, Oh, yang oke. ini dulu. Benar. Ya. Ya. Wah, oh no. Aduh, Marsan. Sini, Bang Marsan. Kita borong singkong, Bang Ucup nih. Kita lagi borong singkong rencananya. Borong singkong, Bang Ucup. Kita mau bawa ini singkong. Kita bawa ke rumah maksudnya. Coba caranya ini kita kasih tahu supaya ini singkong nyabutnya jangan sampai keras. Ini jangan dipotong segini, ini langsung sama batang-batangnya ya. Inilah. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat, kuat ya. Ya, teman sahabat doain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, kayaknya tenaganya udah hampir kendor. Karena ih, ampos. Coba ya. Wih, gitu ya nih. Batakala lu kuat banget. Oh, ini masih pada piak-piak ya? Ya. Aduh, masih muda sih. Ini masih muda ini, Bang Yan. Ada yang lebih tua lagi, Bang Yan? Ada itu aki-aki. Iya, dia bukan tua lagi. Dia mah umurnya gak kepret ya apa, Bang? Kepret. Ujuk busrak. Tapi ini memang singkongnya singkong keju ya, Bang ya? Iya. Benar. Bener. Oh, bab coklat Bukan tuh. sih, keju coklat ini mah. Nah, oh, ini masih pada piak ya? Yan, Yan, sayang Yan. Ya. Masih pada piak tuh dia. Ini mah empuk banget ini mah singkong. Empuk banget. Ini singkong belum lama ini mah. Ini sebenarnya sedang pulang-pulannya ya, Pak ya? Iya. Sedang pulang-pulannya nih singkong tuh. Ini sengaja, ini bukan joran. Sengaja joran lagi. Bendok. Ini namanya bendok, kalau orang tua bilang dulu namanya bendok Golok. alias golok. Anu kali. Apa, Pak? Hah? Ada duit kali ya. Bendok. Duit mah jangan taruh di sini. Tadi yang Celengan. Dulu, Pak. Ini kayaknya udah banyak nih. Kita mau siangin dulu, rapiin dulu. Caranya bagaimana? Jadi kita bacain dari sini aja kali ya, Pak ya. Teng-teng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, lihat. Jadi kita mau teng-teng satu persatu, tapi kita siangin dulu. Bersihin. Bersihin. Nah, ini singkong Bapak Onton. Ini disebut karena singkong keju apa nih? Kita belum tahu nih, biar teman dan sahabat di ojek ubur-ubur biar tahu nih. Hah? Ada singkong keju kuning, ini Apanya mah nih? putih isinya. Dalamnya. Isinya? Iya. Boleh kalau kita coba dulu satu aja gitu ya. Coba boleh. Coba ya. Ya. Bentar. Ketagihan nyoba singkong ini mah. Coba ya. Bentar. Apalagi kita kukus dah. Orang mertua dilegokan luar kelihatan. Mertua dilegokan. Sini, Pak. Bapak sini, Bapak Onton. Bapak Onton di sini. B, Bapak, B, T. Kita mau coba dulu, Pak. Iya. Ini namanya singkong. Jadi singkong keju namanya nih. Singkong keju. Warnanya agak coklat gitu. Enggak putih. Putih ya? Ya. Coba. Maaf ya, Pak ya. Kita mau kupas dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi singkongnya begini. Iya. Teman dan sahabat. Tek, ambil plastik, Tek. Tek, ambil plastik. Jarot ya? Jarot mas. Nah, tuh lihat singkongnya begini. Tuh. Cakep ya. Cakep. Ya, Ini bisa kita gaduh. Bisa. Ini saya mau tanya, ini keampuhan dari keistimewaan dari singkong mentah begini apa sebenarnya, Pak? Ya itu mah apa tuh? Bisa sakit perut bisa waras. Artinya sakit perut bisa waras. Bisa. Kagak ngerti maksudnya, kurang paham nih. Iya. Ya, sakit perut bisa waras bukan sakit perut. Nah, kalau perut Sakit perut. mules-mules. Ah, mules-mules. Nah, kalau mules-mules kita makan singkong itu emang enak, anu. Apa mules-mules emang nggak punya beras atau gimana? Ya, bukan mules-mules punya beras. Katanya ini mules-mules belum makan. Katanya dibuat di parut buat obat juga. Obat mah apa katanya? Iya, mah. Mah ya? Iya, mah bisa. Itu jadi keistimewaan ini banyak juga nih kita manfaatin. Sekarang kita mau coba, kita mau jajal. Kita mah gadoh nih. Kalau kata Abah bilang gadoh ya? Ya gadoh tuh. Ngupasnya begini tuh. Oh, Tuh. Enak tuh ngupasnya tuh. Begitu. Tuh, putar begitu tuh. Oke, Pak. Oke, kita gadoh dulu. Ya, ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ini karena masih muda, Manis-manis. masih manis. Enak. Ini bisa buat anu, Pak. Buat rujak, Hah? Rujak. Rujak bisa campur-campur. Ini mentah ya. Ya. Ada juga yang begitu umur agak tua jadi agak keras. Enak. Enak, teman sahabat. Obat-obat lumayan bisa. Nah, ini dibuat bakar juga. Empuk ya? Apalagi dikukus. Kukus ya? Kukus terus kita sigar-sigarin, kita bikin keripik, mantep ya? Kita kukus, kita goreng, enak banget. Bumbunya apa aja? Yang nggak usah pakai bumbu, pakai minyak aja. Minyak dan bawang putih atau? Iya, pakai bawang putih. Goreng bawang putih, enak. Goreng. Mantap. Masih singkong belum tua, belum diisi. Belum tua. Tadi dikasih tahu. Untuk aki-aki. Ini si makannya bareng ya. Mbak, sini. Singkong makan. Singkong, singkong. Singkong makan. Enak dong. Enak. Main. Buat mah ya. Obat emah apa mbak? Obat bapak? Itu buat emak ya. Tapi bapak jangan coba-coba main ketak-ketuk begitu. Ntar singkongnya nggak kepungut, gigi copot. Betul itu. Emang bener. Ini masih gagah. Iya, masih gagah ini. Ini yang punya kampung petir. Iya, dia yang punya kampung petir ini dia. Ini biar tampaknya begini-begini kontrakannya mererot. Banyak. Banyak. Itu dari mulai Pelita Jaya sampai Gang Maut, punya siapa emang itu? Emang punya siapa itu? Tahu punya siapa. Ya udah, buat teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur, hari ini mau persiapan, mau beberes-beres dulu. Iya. Nanti nyampe rumah kita mau goreng kukus. Goreng atau kukus, pokoknya terima kasih banyak udah ngikutin kegiatan Bang Ocit Ubur-Ubur. Ya. Ya doanya semua biar para sehat, para selamat. Ada pesan dari Amin, Bapak? amin. Ada pesan buat Bapak dari Ya. buat Ocit Ubur-Ubur. Yang penting berkah selamat. Ocit Ubur-Ubur. Ya. Jadi daripada sehat. Ini kan lagi Sama zamannya sedikit. corona nih, Pak nih. Ya Bapak sehat ya, panjang umur ya. Umur sekarang berapa umur? 75. 75. Dikit lagi 100 ya. Insyaallah. Teman-teman udah bayang pada pulang ya? Udah. Oh. Kuncinya apa supaya sehat panjang umur? Kuncinya mintanya sehat. Beranu kesehatan. Tapi kan iya bener kesehatan, tapi sehat itu kan yang paling mahal. Iya. Apa tuh? Apa kita nggak usah banyak pikiran atau gimana? Ya kita mah mintanya sama yang kuasa, minta berkah selamat, bersehat, Berkah sama selamat. rezeki. Ya, rezeki. Iya, kitanya biar sehat bener dah, bisa jangan suka ini, jangan suka ngeluh, mintanya. Oh. Iya gak? Jadi Ocit Ubur-Ubur, kalau kita mau sehat panjang umur, yang pertama tuh sehat, yang kedua Panjang jangan umur. banyak mengeluh ya. Syukurin apa yang telah dibagi sama Yang Maha Kuasa. Iya. Syukurin apa yang kita dapat, mudah-mudahan apa yang kita dapat satu berkah buat kita juga untuk mencapai umur yang panjang. Amin. Supaya kita berguna buat orang banyak. Orang banyak. Begitu aja di Ocit Ubur-Ubur, makasih banyak. Ini mau beres-beres dulu. Ya. Nanti kita ngapain? Makasih banyak. Ya. Mbak, Bapak biar sehat panjang umur, Pak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.